jika ada pasien yang batuk dan bersin. Kita ajarkan cara etika batuk dan bersin pada pasien. Cara pertama, tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu. Cara kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan bagian atas. Cara ketiga, memakai masker kepada pasien dan keluarga agar mengurangi penularan. Itu tadi cara yang bisa kita lakukan jika ada pasien yang batuk. Jangan lupa kita terapkan caranya ya. Bye!